Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 19 dei fu oktober di pasa de, da president Chandrikapersad Santokhi na a kabinet fu president dan a installeer, a seti wan wookokulu. A wookokulu ya a kai en Presidentiële Commissie Platform Veiligheid en Beveiliging Johan Adolf Pengel Luchthaven. Dati wani taki den sama ya so o luku sani fu a veiligheid fu luchthaven, dati na opalani goon sani di de enke fa u sabi en. Den o luku fu seeka a veiligheid na ape, criminaliteit di o paka an, terrorisme, ala den sowtu sowtu sani di abi te maki anga veiligheid. Na so gaanlanti e piki kondee. Wan yali langa den o du a wooko ya. Wan orga di den e kai Coalition for Reference Nation e langa ana gi Saanan a ini san den e kai BUR rapport. Dati wani taki den o meke moiti taki Saanan abi carbonkredieten. Dati na a se fu solugu taki Saanan abi busi fu kan poti pe Saanan kan wooko moni anga a sani ya. A moni ya so den sa teke en fu yeepi den sama fu busikondee, den sama di e tan na busikondee, fu yeepi den fu tyai ontwikkeling kon na a pisiwataa fu den. Na so gaanlanti e piki taki na so wan toli sete nownow ya kon miti gaanlanti fu Saanan. Minister fu doose kondee toli fu Saanan, Masaa Albert Ramdin, tyai kon a fesi a ini gaanlanti kuutu osu na munde di pasa ya so taki fu gi yeepi na taa kondee na wan bun sani. Saanan no mu wani poti enseefi a ini a posisi taki na soso wani namo u e wani taki taa kondee mu e yeepi wi, ma wi seefi mu man yeepi, u mu man gi humanitaire hulp. Dati wani taki te wan taa kondee de a nowtu, da u seefi mu man langa wan ana yeepi tu. A sani de e meke taki den taa kondee e abi lesipeki gi yu en den e abi wan waardering gi yu. Na so a tyai kon a fesi. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.